Oyimba wa ku Uganda amene dzina lake ndi Jose Chameleone ndi mmodzi mwa oyimba amene anachita inspire oyimba ambiri. Tavinapo nyimbo zake, kuthekana ma 2000 sangamuzindikire kwenikweni, koma tiye tiyankhule chilungamo, Jose Chameleone ndi mmodzi mwa ma legend kuno ku Africa. Koma pali nkhani yakuti iyeyo akudwala, ndipo m'masamba anchezo mukumatuluka nkhani zosiyanasiyana. Koma mu video ya siku la lero ndifuna ndikuwuzeni mbiri, chiyambi komanso nkhani yonse ya Jose Chameleone. Chimene ndingakupempheni ndi choti mungokhala pomwepo, chifukwa ulendo uno tikuchoka ku Johannesburg straight mdziko la Uganda. Ku Malawi tizayima tikamazatembenuka. Tiyeni tikhale limodzi pa ulendo wautaliwu. Dzina langa ndine Sam Mavita, let's go. Kaswiri oyimba wa mdziko la Uganda otchedwa Jose Chameleone, amene anatchuka kwambiri m'maiko aku East Africa ndi maiko enanso amu Africa, ngakhale maiko ena amene ali kusidya kwa nyanja, mzaka zapakati pa 2006 mpaka na 2011, nyimbo monga Mama Roda komanso nyimbo zina, Jose Chameleone anayasa moto. Koma pali panopa nkhawa chifukwa oyimbayo wadwalika kwambiri. Koma Jose Chameleoneyo ndi ndani kwenikweni? Jose Chameleone ndi oyimba otchuka wa ku Uganda. Iyeyo amayimba chamba cha reggae, dancehall komanso afrobeat. Dzina lake lenileni la pansonkho iyeyo ndi Joseph Mayanja, ndipo anabadwa pa 8 January mchaka cha 1979 mdziko la Uganda. Jose Chameleone watulutsapo ma album ochuluka, ndipo nyimbo zake komanso ma singles a nyimbo zake zomwe zakhala zikugwedeza ku Uganda komanso maiko ena amu Africa. Jose Chameleone anaziwika chifukwa cha mphamvu zake. Ankakhala kuti akuyimba live pa stage komanso kubebesa akamayimba. Iyeyu wakhala akulandira ma award ochuluka zedi, monga ku MTV Africa Music Award komanso Uganda Entertainment Awards. Kupatula kuyimba, mkuluyu wakhala akugwira ntchito zachifundo zochuluka pofuna kubwezera zabwino zimene anthu a mdziko lake akhala akumuchitira. Jose Chameleone anatengedwa kuti ndi munthu mmodzi wachikoka ndipo ali ndi influence ku mtundu wa anthu ku Ugandako kwambiri. Iyeyu anakwatirapo mkazi wachikaladi dzina lake Daniela Atimo, koma banja linatha mchaka cha 2020, mkaziyo atalithawa banja ndikupita nkumakakhala mdziko la America. Mkaziyo ananena kuti walithawa banja chifukwa Jose Chameleone ankamupanga nkhanza pomumenya, komanso dolo oyimbayo ankangolezera mowa, sankakhala pa nyumba. Nthawi yosiyanayo nkuti ataberekerana limodzi ana atatu, ndipo mkaziyo anatenga ana onse atatu ndikupita nawo mdziko la America. Koma kuchokera mchaka cha 2021 mu Julayi, kaswiri oyimba wa ku Ugandayo wakhala akudwala kwambiri. Iyeyo wakhala akugonekedwa mzipatala pafupi pafupi, ndipo mayi ake akhala ali naye mchipatala kuyang'anira matenda ake. Muja takambira muja kuti Jose Chameleone anatchuka kwambiri mzaka za pakati pa 2006 komanso 2011 ndi nyimbo yonga Mama Roda, Jamila, Mama Mia, Tubonge, Badilisha, Valuvalu, Walewale, Shida za Vunia, Forever ndi zina zambiri. Mwezi wa Julayi anagonekedwa mchipatala ku Ugandako, ndipo mu Disemba mchaka cha 2024 pa 17 iyeyo anagonekedwanso mchipatala, ndipo mayambiriro a Disemba anatuluka, koma pa 17 Disemba anagonekedwanso mchipatala cha dziko la Uganda. Chameleone wapezeka kuti akudwala nthenda yachiwindi kapena kuti liver, komanso akudwala kapamba kapena kuti pancreas. Ndipo kumapeto kwa mwezi wa Disemba mchaka cha 2024, boma la Uganda linatumiza Jose Chameleone ku chipatala chapamwamba ku America kuti akalandire chithandizo, koma kumene mpaka na panopa adakali kulandira chithandizo. Kupatula kuyimba, Jose Chameleone ndi wandale ndipo ndi meya wa mzinda wa Kampala ku Uganda pansi pa chipani chosusa boma kumeneko. Jose Chameleone amayembekezereka kukayimba ma show ena m'masiku amene anayamba kudwalawo. Pa 18 December mchaka cha 2024, president wa chipani chosusa boma ku Uganda komanso yemwe ndi oyimba odziwika bwino Bobi Wine analemba zakudwala kwa Jose Chameleone motere pa Facebook page yake: "Tinadusira pa chipatala cha Nakasero mmamawa uno kuti tikamchite check m'bale wathu Jose Chameleone kusatira malipoti akudwala kwake. Mwasoka ndilakuti sitinakwanise kukamuona chifukwa titapita ku chipatalako madokotala anatiuza kuti mu condition imene iyeyo ali sizingatheke kuonedwa. Tipitirize kumupempherera m'baleyo kuti achire mwansanga. Tikukhulupirira Jose Chameleone akhalanso bwino ndipo ayamba kusangalasa anthu monga mmene ankasangalasira anthu ife kale. Timu imene Jose Chameleone amayimba nayo yalengeza zakudwala kwa uyimbayo ndipo apempha anthu kuti ayikize Jose Chameleone m'mapemphero. Mapemphero ochokera kwa anthu ndiwo mapemphero amtengo wapatali kwambiri amene akhoza kugwetsa choyipa china chilichonse," analemba motero agulu lake limene amayimba nawo limodzi. Pali nkhani zambiri zimene kuzungulira pa masamba anchezo: nkhani yakudwala kwake, nkhani yokhuza nda satanic, nkhani zokhuza kuti wamwalira, nkhani zokhuza chani. Koma ndilankhule kuti ndikhala ndikupasani update pa za uyimbayo Jose Chameleone. Ngati mmankonda Jose Chameleone, tipange motere: ngati mmamukonda, chitani like video iyi; ngati mwakula mukumumvera, chitani subscribe; ndipo ngati mmandikonda ine, chitani share video iyi m'magulupu a WhatsApp. Ngati mmakonda dziko lanu la Malawi, onani mavideo amene ali pa screen yawa. Is Sam Mavita here. Kumbukiraninso paja kuti tili ndi ma videos ena pa channel chathu cha nyuwani chimene dzina lake ndi Kulinji.